Wel, dwi'n meddwl yn enw fi di Cled Ashford. Dwi wedi bod yn brif stiward yn Eisteddfod ers 10 mlynedd. Gweithio'n agos efo cannoedd o bobl da a di bod yn lwcus iawn o fod yn enwi yn brif stiward felly. A beth sy'n digwydd leni? Wel, dwi'n gorffen leni ar ôl y 10 mlynedd. Mae'n amser i rywun ifanc cymryd drosodd, dwi'n meddwl. Bydd hi'n diwrnod trist i Sadwrn, ond hefyd bydd hi'n diwrnod hapus yn y ffaith dwi wedi cael gymaint o hwyl. A fel heddiw, wedi dim rhoi hynny mewn geiriau faint o hwyl da ni wedi cael. Beth sy'n newydd digwydd rwan dros y 10 mlynedd diwethaf? Dydwch wrthai beth sy'n digwydd? Wel, ges i alwad ar hwn. Mae yna ddigwyddiad yn pentre plant am 5. So fyny a fi, cymryd yn amser dow. Anyway, fel os i rownd y gornel, dyma'r plant bach mae gyd allan efo'r masgs bendigedig yma. A ges i gymaint o fara, wedyn peth nesaf, oedd bob stiward yn gwisgo'r masg hefyd. Ac o'n i jyst methu dall, ac oedd o'n surprise bendigedig. A hefyd yn dangos cariad sydd gen bobl at y Steddfod ynde. A mae di wneud yn niwrnod i heddiw. O'n i di meddwl wrach gorffen llynedd, ond pen ar un o ddeud bod yr Steddfod yn exam o haid mi aros am flwyddyn arall. A sut mae'r emosiynau rwan ar ôl hynna? Yn ddagreuol iawn. Dyn nhw'n anghofio beth fel hyn. So, diolch fawr iawn.